Helo, enw fi di Griff LLH22 ag dwi'n chwarae Minecraft ag hwn hwn di tu newydd yn yr ola yma he mae'r bethau yn yma ag gynnu fi oes gynnu fi symud yn y bwrdd bach yma un dwylwyr anon ond rhan ni gadael o yna de just o gael yn dan i anon rhywbeth arall dwi'n gwybod pa dwi'n dar ar crafting bwtro yn lle chwa inventory ok sgan ni bod bach ie dwi'n gwybod craft Sbrynu ni da. Yne. So, na i neud crafting table yma. Pan ysgrifft eich bod. Na i placio nhw yna. Sorry, am rhywbeth yna. Sos dwi'n misio hwn yn tu fi. Na jyst llawer. Rwan, dwi'n gorgol to. Dach chi'n gwybod beth dwi'n rhywbeth eisiau? Dwi'n rhan o'n gwely fe ma. Yn fa ma fydd bedrwm fe. So yn a gwely fe na lla. Neu'n fa na. Dach chi'n gwybod beth dwi'n gallu neud? Yn lle fe fi'n disgyn bod tro. O, nes ni da. Ei. Lle fe fi'n disgyn bod tro. Na neud dim bach o fences yma. Dwi'n mynd i'n da hyn ma'na. A efallai dwi'n bach efallai torch yna. O, dwi'n mynd i'n dod yn holon. So, beth o'n mynd ar allan o'n? Fla'n mynd o'r tu newydd i gael tre. Gael newid beth o'r bobl. So, efallai os ddech chi'n gweld zombies. OK. Ah! Caio! Caio! Bwm! Bwm! Dos allan. Cael drws. Ah! Dwi'n prifo. Dwi'n prifo. Mae'n gael cart. Just yn y cystwyn am bwyd. Am y cart. Oh, mae'n llosio. Pa gweld o'na? Bo, nath trio. Brifo e. So, dwi'n mawr mae'n newid fan nhw. Gweithio dda. Gwyllgo. A, zombi! O, fan nhw ti'n hen mewn nhw. Dwi'n meddwl, yn y jacio. Haia. Dwi'n dynol dim bach o'r wheat ma, nes i blannu yn y fideo dwytha. Os ydych chi'n gweld dod o'n hwyl. A ne? Dwi'n bwyd. Ok, na i fita fo. Fita yn arall, gos dwi'n rili anna bwyd. Ac mae'n y wheat ar eich yma. Lled by wheat. Boi, mae da! Ok. Bread. A dwi'n meddwl bod gyda. You can have some of my wheat. Yay, gynnu dau, gynnu emerald o'n. A ma' na flash. Flash yn eich dyn really sal. Hit you! Die! I'll hit you with an emerald. If it makes me food in my belly. Okay, so dwi'n gael mutton ag dwi wedi, oh yay. Cys, da chi'n meddwl bod pan da chi angen aros yn ddoch. Unrhyw bryd pan rwy'n neud. Yn fel flash, just in case. Be dwi'n gallu neud o'r flash, dwi ddim yn gwybod. Os na rhywbeth yn rhywbeth, mae'n decorator ty fi. Oce, mae'na byrdda. Iawn. Mae'na hein. A dwi'n cael hein yn ôl.
Oce, dwi'n cael loads o bo... Dwi'n cael loads o llyfrau. Mae hyn yn ba. So na i just tip y hain. Dim hito. Na i just... Oce, na i just y hitio. Hain gila. So, gan i ddim eich bookshelves. Yn fy ystall. Yn fy ni. Sorry. Mae'n geffyl. Dwi'n gwybod ni'n moron. Ceffyl! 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 Sorry am hynna, guys. Nes i fynd i toilet. Ag, wwan, dwi'n newid gorffan banner fi. So, okay, so, dwi di ffeindio hwn, ac, okay, a dwi'n realisio, na, mae'n village arall yna. So, cyn i hyn i dyn nos, dwi'n siŵn di weld y village yna. Just cos dwi'n just gweld bys yna. Sorry. Ag mae'n ddech yn cool, so... Mae o'n flash. Mae o'n mwy o weird yna. Mae o'n lot o weird yna. A gwaffa. So mae'n ddech yn neis yna. A gwaffa. So. Na'n di weld y tŷ yn fa ma. Ok. Wait. Sorry guys, yn yma fod yr un un peth yn yr un un peth yn ôl yr un un peth. Ella dwi'n ddim, ella fwnna yn. OK. Cos mae'na lot o wheat man, I just coming up. Cos, ooh, mae'na potatoes. So yn gallu gael. Tad y potatoes. Cabbage potato. Sorry, oedd hwnna'n siŵr yn swn yn neis. Dwi'n mwy cabbage. Llyna mwy cael. So, cyn i absolutely lofio'r lle yma, na ni'n dadra, i'r bana. Gan i torch. Mae'n llwybr fach o yma. A cyn i'n mynd yn dywyll, na'n jyst mynd ata. Sa'n llwyth o'n mynd o'ch swell. Be dwi'n neud? A cys mae'na... mae'na sugar cane. Mae'n cael... hwn. Yta. Mae'n sugar cane, gyda'i sugar cane yma. Si bydd gynnu hwnnw? Sorry, mae'n o'n disturb yna. Aw! Dwi'n
Dwi'n meddwl fydd yn mynd yn bach yn trefwa. Okay, cos dwi'n siŵr mwt yn hyn yma, yw de. Dau, dau! Na i gael mwt yn potatoes. And na i gael mwt yn carrot and potatoes. Heno, dyna fi wedi bwyd fi. A mae tu fi yma, so let's go make the food. Okay, so pan dwi'n crafting, gynnau three raw mutton, poison potato. Gynnau poison potato. Poisonous potato. Ooh. Also, rhywun yma eisiau poisonous potato? Anyone want a poison potato? A treat? That you can have poisonous potatoes? Would you eat a poisonous potato? Is it a poisonous potato? Can't go out by the chat. Raw pork chop. It's what I'm going to do. Pin more. Oh, the hang you can kick out. Mynd a chwilio mochyn. A mae'n mochyn eit fan hyn. Mae'n dda, mae dyn nhw. Emerald. A dyn emerald. Dau, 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 dau. Da chi'n mynd yn sal, wadda. Da chi'n mynd yn sal. So na fi ta'r poisonous potato. Rwy'n chance fi ta'r poisonous potato. Yay! So dwi'n cael pork chop bag. Nawr yn sal. Dwi'n sal! Ewch chi dŵr. Beth yna? O yay! Si dŵr. Si wipio allan. Colli hat yn yna fe. Colli hat. Lle dwi'n sal. Dwi'n cael gwybod? Cos mae'r bwnis? A mae'r bwnis yn eitha carrot. Beth nhw'n just aros yma. Bunny! Gynna fi carrot. Nice carrot. Bunny! Ti'n ma? Da fa di! Ok. Na i farw fo fo ry. Dwch gael te. Dwi ddim yn gerio. Cez dwi'n siŵn dda, dwi'n siŵn zombies. Dwi'n siŵn gwl gyfeis yn bwysau brains. Dwi'n gael emeralds. Dwi'n gael emeralds. Dwi'n siŵn... The thief. Pobl thieves dwi'n siŵn yma. Dwi'n nhw, iawn. So na i'n di yma. So na i'n gadael mae'n mynd i'r tŷ. Cez yn fideo. Yn fideo, tŷ yma! Dim yn neb, dim chi. Gwneud thri! Be dwi'n gallu gwneud efo'r wool yma? Gan i'n di beds? Ok. So, dwi isio hwn fan hyn. Dwi isio mynd i chwilio am... Mae yna wooden am fan hyn. So fan hyn, dwi'n mynd i fynd i fan hyn i fi gael gwely. A gwan, da chi'n gwybod beth i'n di wneud? O, da chi'n gwybod. Da chi'n gwybod. Madden! Potatoes and some carrots, maybe a few pork chops. So, gonna be it goes down on it. Don't go palm, gonna be. So, is there one board? Finish that board and have it in one thing. Eat. Ti'n iawn i Visible Friendly? So, i ti'n mynd pork chops. Lovely! Na gael carrot. And... Dwi'n gael te! Dwi'n gael te! Dwi'n gael te! Oh,
lag, really slow. Okay. Planet Hunavana. Hunavana. Down with King Iron. Don't tell my land. We should go. Oh, yeah, then I'm gone. Nash in the Bento. I never go, I think. I think, Mama. Probably not for the best. Probably for the best. I love this. It's a chicken. Talk about it. I got any zombies, dad? A dog, a chili, a pizza, pizza friends. Now you have some. I dwi'n gweld o'r llyga bach chi rhywbeth yn rhoed. Swy'n gweld mae'n y pen gwyrdd yna. Mae'n eid y zombi. Efallai bod dim zombi o. Lle cofio yna. So ysdych gof swn ffôn beth ia? Dwi'n gwybod pam. A swn siarad o dyn. Rwy'n nwy'n fi fyd. It's an egg. It's an egg. Mae'n wyn. Oce. Ben Bora. Dwi'n mynd i ystyn yn ôl yr wyna. A dwi'n mynd i lecha. A'r zombie. Neskanton. Nidi, dyn ni mwy o wyna, please. A wedyn dwi'n di fynd a torri'r goedan yna. Yn yna. I fi gael crafftio. Hwna. Yn fi dyn nesan o'n hynny. So. Da ni wedi rhywbeth amser yn y fideo. Diolch am wychiad. Os nad ych chi'n licio, pwysiwch o'r button.